Hi everyone, welcome to my channel. If you are new to me, kindly click on the red subscribe button down below to subscribe to my channel free of charge so that you don't miss anything on this channel. Ìkìn Ifá èèyàn kì dédé ní o àfi tí ó bá jáde sí yàn. Ẹni tó bá dẹ̀ jáde sí yìí kó tó di pé èèyàn á gba Ifá, ó ní àwọn ibùsọ̀ tí a tẹ̀lé. Báwo ni a ṣe tẹ̀lé? Ó gbọ́dọ̀ ní ìwádìí léè tó yanrantí láti dárúkọ ẹnìkíní, ẹnìkejì, ẹnìkẹta láti fi Ifá níbi ẹni tó bá jẹ́ awo tó mọ̀ ọ́n tú, tó mọ̀ ọ́n dá tó sì mọ̀ ọ́n tú láti fi béèrè pé ǹjẹ́ lágbájá ni ó ṣe Ifá fún mi ni, ǹjẹ́ kúdòlà ni, ǹjẹ́ tàmọ̀dò ni, ká tó mọ̀ pé lágbájá ni tàbí tàmọ̀dò ni tàbí kúdòlà ni. Ifá yìí ni ó jẹ́ atọ́nà pé lágbájá yìí ni ó kó Ifá fún mi. Ifá yìí tí ó bá ti lè mú pé lágbájá ni ó kó Ifá fún mi, òní ò lè tùbà tí ó lè tùsẹ́ pé alágbájá yìí ó gba Fá, ó dẹ̀ rọgbọ fún un, ó ti bẹ̀ dolówó, ó ti bẹ̀ dọlọ́lá, ó ti bẹ̀ donílé, ó ti bẹ̀ dọlọ́rọ̀. Ìtí mú kí a ṣe Ifá nìyí. Ifá Ọ̀rúnmìlà ó dára púpọ̀ àmọ́ ó ṣòro ṣe. Ní àwọn bàbá wa mọ́nímọ́ní mọ̀yànmọ̀yàn wọ́n fi ní ọ̀gbẹ̀rì kò mọ̀ pé awó ṣòro ṣe. Ẹni tó bá ti ní Ifá ó ti gun ẹ̀gẹ́, a pè Ifá yìí ní ẹ̀gẹ́ igi àgànlà, igi àgànlówó, àgànlọ́lá, àgànlọ́là òun ni Ifá Ọ̀rúnmìlà. Kì í ṣe gbogbo ẹni tó ń gba Ifá Ọ̀rúnmìlà, kì í ṣe gbogbo ẹni tó ń gba Ifá Ọ̀rúnmìlà, kì í ṣe gbogbo wọn ló ń dá tó ń rú o. Àwọn mìíràn á gba Ifá Ọ̀rúnmìlà láti fi lè tún ògo ayé wọn ṣe. Ẹlòmíràn á gba Ifá Ọ̀rúnmìlà láti lè fi ṣe awo. Àwa gba tiwa yìí láti fi tún orí tiwa ṣe. Bẹ́ẹ̀ bákan náà là ń fi ṣe awo. Àfi ń túyàn sílẹ̀. Aláboyún ọjọ́ pípẹ́, aláìsàn, bẹ́ẹ̀ àti bẹ́ẹ̀ lọ ni. Láti fi lè tú bí Ifá Ọ̀rúnmìlà ṣe wà nìyí. Ifá Ọ̀rúnmìlà kò kìí ṣe nǹkan téèyàn máa ń ní tó máa ń tòṣì. Ẹni tó bá ti ní Ifá Ọ̀rúnmìlà ó dàbí ìgbà tá a ní pé èèyàn ṣẹ́só ni. Ó dàbí ìgbà tí a ń pè ní ìgbà tá a ní pé èèyàn ṣẹ́só, ó dàbí ìgbà téèyàn ṣoògùn owó ni. Torí ẹni tó bá sin Ifá, Ifá yẹn á tọ́jú rẹ̀ bó bá ṣe ń fún lóúnjẹ ẹ́ sí, bẹ́ẹ̀ náà ni Ifá yẹn á ṣe máa gbé gòkè. Ńlá ṣe sọ pé ẹ̀gẹ́ ni òkè àgànlà òun ni Ifá Ọ̀rúnmìlà. A pè ní ẹ̀gẹ́ igi àgànlà. Ẹni tó bá ti ṣe Ifá ó ti gẹ̀gẹ́ ó ti gàgànlà.